Lmasiḥ yettwaɣḍes. Netta daɣen yenna-k ɣeḍsen-ten s yisem Ubabat d Mmi-s d Ṛṛuḥ Iqedsen. Asmi yettwaɣḍes Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tecfam asmi t-yeɣḍes Yeḥya Aɣeṭṭas? Acu yeḍran? Acu yeḍran akken i yeɣḍes Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ha? Ters-d tetbirt, Ṛṛuḥ Lqudus. Acu nniḍen? Ṣṣut seg yigenni. Très bien. Anwa i yellan dinna? Yella ṣṣut seg yigenni, d Ababat. Yella Ṛṛuḥ Lqudus. Yella Mmi-s n Sidi Ṛebbi. Donc, sɣeḍsen-t s yisem Ubabat, d Mmi-s, d Ṛṛuḥ Lqudus. Tlata-agi llan dinna akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ṛebbi yella di ṣṣifa n Mmi-s, Ṛebbi yella di ṣṣifa n tetbirt, Ṛebbi yella di ṣṣut-nni i d-yettunefken deg yigenni. Ad teẓrem, ḥader ad teẓrem. Lmasiḥ yenna, ḥedd ur iwala Ṛebbi, ḥedd ur yesli i Ṛebbi. Ḥaca netta. Xaṭer ayɣer? Xas ṣṣut-nni d-yusan seg yigenni, c'est pas la vraie voix-ines. Tu vois, mačči dɣa d ṣṣeḥ akka, d ṣṣut isekkan akka, am akken i titbirt-nni, mačči d nettat i d Ṛṛuḥ Lqudus. Am akken i Sidna Ɛisa, mačči d lǧetta-nni i d Lmasiḥ. Yelsa-d ṣṣifa n umdan, telsa-d tedbirt-nni, Ṛṛuḥ Lqudus, yelsa-d tedbirt-nni, yelsa-d Ṛebbi ṣṣut-nni, iban-d Ṛebbi di tmes, sufella n tseǧǧurt akkagi, times-nni ad tecɛel ɣef ttejra, ttejra-nni tugi ad terɣ. Aussi d winna d aɣḍas daɣen-nni, ɣer dinna Yeḥya Aɣeṭṭas ad ken-iɣḍes daxel n Ṛṛuḥ akked tmes. Amen. Donc, nekni ad neɣḍes. I uɣḍas-agi-nni, ma yeɣḍes yiwen daxel n Ṛṛuḥ Lqudus, yesɛa licara. Licara-agi-nni, ad tt-id-naf di la Bible, ad ikumansi ad ihedder tutlayin tijdidin. Tutlayin i t-yessin ara. Alors, muqlet d acu lmeɛna-s, ayɣer est-ce que llan aṭas n yimdanen, kini, tutlayin-agi tiberraniyin ur tqebbalen ara. Mais nekkni ansi i t-id-newwi? Newwi-t-id si Tira Iqedsen. Newwi-t-id deg wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, muqlet, anwa i ilaqen, aseqsi-inu amezwaru, anwa i ilaqen ad yettwaɣḍes, ad yehder tutlayin-agi tiberraniyin? Wi ilaqen ad t-yehder? Alors, d la Bible i ɣ-d-yini anwa i ilaqen ad yehder tutlayin-agi, anwa i ilaqen ad yettwaɣḍes di Ṛṛuḥ Lqudus. Donc, ad nruḥet ar Marc chapitre 16, et puis à partir du verset 17. Yeqqar-aɣ-d: Atin licarat ara yetteddun akked wid yumnen. S yisem-iw ad ẓẓɛen lerwaḥ imeɛfan, ad heddren tutlayin tijdidin, ad ṭṭfen izerman, ad swen le poison, ayerna ulac d acu asen-yexdem, asen-yexdem ara ccer. Ad sersen ifassen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Amen. Anwa ad yeqqar dagini, anwa ad yeqqar, atnin licarat ay yeddun akked wid yumnen. Wid yumnen. Aytmaten, acu d-yenna? Yenna-ak, anda nniḍen yeqqar-aɣ-d aussi, atnin les miracles, lmuɛǧizat, la version nniḍen teqqar-aɣ-d, atnin lmuɛǧizat ay yetteddun akked wid yumnen. Donc, ad teẓẓɛeḍ ṛṛuḥ ameɛfun, c'est un miracle. C'est lmuɛǧiza. Lmuɛǧiza, c'est quelque chose qui n'est pas naturel, quelque chose qui est surnaturel, quelque chose i yella ḥaca Ṛebbi i izemren ad tt-yexdem. Ça veut dire, Ṛebbi yessexdam arraw-is wakken ad yeqdec yis-sen. Eh ben, tutlayin-agi-nni tiberraniyin, tutlayin-agi tijdidin, tutlayin-agi tijdidin, a ɣ-d-yeqqaren d acu tlaf, atin lmuɛǧizat. Ad thedreḍ tutlayt tajdidt, tutlayt tajdidt d lmuɛǧiza. D lmuɛǧiza. C'est un miracle. Est-ce que c'est pas un miracle ma tserseḍ afus-ik ɣef umuḍan, amuḍan yeḥlu? Acu yesɛa ufus-iw deg ad tserseḍ ɣef umuḍan yeḥlu? D lmuɛǧiza. Mais dagi a ɣ-d-yeqqar daɣen, atin lmuɛǧizat ay yetteddun akked wid yumnen. Din ara yetteddun akked les pasteurs, les évangélistes, yetteddun akked les professeurs, akked les docteurs de la loi, ara yetteddun, non, akked les anciens. Yenna-k tin gal liman, tin lmuɛǧizat ay tteddun akked wigad yumnen. Ad heddren tutlayin tijdidin. Donc, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Voilà. Ils parleront de nouvelles langues. Akken i t-id-nenna. Donc, parler la nouvelle langue, ilaq ad tt-nẓer belli c'est un miracle. Tout, anwa qui sont donc concernés? Tout le monde. Numen akk, non? Ma nella dagi, nusa-d, parce que numen, ma yella numen, donc, lmuɛǧizat-agi ɛnant-aneɣ nekkni. Iqqar-aɣ-d lmuɛǧiza, yenna-ak, yerna lmuɛǧizat-agi ad txedmem, ad txedmem s yisem-iw. Ayɣer? Bien sûr, s yisem-is ilaq ad ttwaxedment. Ayɣer? Parce que d netta i yesɣelben ɣef cciṭan di la croix. D netta i s-yekksen tazmert i cciṭan di ṣṣalib, donc c'est normal ad yili s yisem-is kan ara yettwaxedmen lecɣal-agi. Mais, ma yella lmuɛǧiza, ma nenna-d lmuɛǧiza, ma tessufɣeḍ ṛṛuḥ ameɛfun. Nek ad tteddunt ikid-sen. Mais bac ad yeffeɣ ṛṛuḥ ameɛfun, est-ce que parce que umneɣ kan ad yeffeɣ ṛṛuḥ ameɛfun? Ad yeffeɣ ṛṛuḥ ameɛfun, ma as-iniɣ ffeɣ. Ma as-iniɣ i ṛṛuḥ ameɛfun, ffeɣ s yisem n Sidna Ɛisa, ad yeffeɣ. Donc, ilaq-iyi ad ḥerkeɣ iman-iw. Akka, mačči parce que umneɣ, dɣa ad qqimeɣ akkagi, lerwaḥ imeɛfan ad tteffɣen. Non. Lmasiḥ yella dinna, yeɛni yenna-as ffeɣ. D Lmasiḥ kamel. Ay yettḥerrik, yenna-as ffeɣ syagi. Tu vois, donc, lmuɛǧiza ilaq ad tekkiḍ ay amdan deg-s. Ma d-nini lmuɛǧiza, ad tserseḍ afus-ik ɣef umuḍin, amuḍin ad yeḥlu. Mačči d ruḥeɣ kan akka, umneɣ a Sidna Ɛisa, dɣa ad waliɣ amuḍin. Amuḍin ilaq ad serseɣ akka afus-iw fell-as, ad ẓẓalleɣ fell-as, ad s-iniɣ i lehlak-nni ruḥ, ad s-siwleɣ i tezmert n Sidi Ṛebbi, tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Donc tura, ad d-awḍeɣ aniwer ad d-awḍeɣ. Aniwer bɣiɣ ad d-awḍeɣ. Ma yella bac ad hedreɣ tutlayt tajdidt, ad qqimeɣ akka. Neɣ ad ttaǧǧaɣ ad iḥerrek weḥd-s. C'est pas comme ça. Mačči akkagi. Tiqal belli d lmuɛǧiza. Mais ad nettwali lmuɛǧiza, mi bas tzeɛḍ ṛṛuḥ ameɛfun, ilaq ad d-tiniḍ kra. Ad tbujiḍ. Ma truḥeḍ ad tesserseḍ afus-ik ɣef umuḍin, amuḍin ad yeḥlu, ilaq ad tesserseḍ afus-ik, ad tḥerkeḍ keččini. Buṭrus, ilḥa f aman neɣ ur yelḥi ara? D lmuɛǧiza. Ha? D lmuɛǧiza. Donc, ma yella Buṭrus i yelḥan ɣef aman, ça veut dire, teḍra-yas lmuɛǧiza, i Buṭrus yelḥa ɣef aman. Nwala Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwala Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yelḥu ɣef aman, naqal lweḥc-nni irkelli, daxel teflukt-nni, llan di teflukt-nni, la tempête, ayen, tirkelli, rnan Lmasiḥ. Déjà nitni, lmwaj ad ten-tekkat, tout d'un coup, ad walin argaz ad iluḥ ɣef aman. Dayen, yeffeɣ-iten leɛqel. Yiwen d nekkini, dayen, ad ḥebsen wid. Après, ugaden, umbeɛd, Lmasiḥ yenna-as, ur ttagadet ara, d nekkini. Umbeɛd Buṭrus yenna, acu s-yenna? Yenna-yas, a Sidi, ma yella d keččini, xdem ula d nekkini ad lḥuɣ ɣef aman. Est-ce que twalam Lmasiḥ yusa-d daxel teflukt-nni, yeddem-it-id akkagi, isers-it ɣef aman? Acu s-yenna? Arwaḥ. Donc, Buṭrus yella balak yeqqim, mi s-yenna arwaḥ. Ilaq ad yexdem lḥaǧa Buṭrus, ad yekker, ad iḍeqqer aḍar-is, ad id-yerr akken daxel wagi, umbeɛd ad d-yernu winna, ad ikmaṣ ad ileḥḥu. Masiḥ acu ad d-iqqar? Ini-as kan arwaḥ, netta yexdem, iruḥ, teḍra-d lmuɛǧiza. Lmasiḥ ad k-iqqar ad thedreḍ tutlayin tijdidin. Donc, ilaq ad thedreḍ. Ilaq ad thedreḍ, umbeɛd une fois thedreḍ, Ṛṛuḥ Lqudus d netta ara ixedmen lmuɛǧiza. Ṛṛuḥ Lqudus d netta ixedmen lmuɛǧiza. Mais, ad d-tafem yiwen n lproblème nniḍen, ad wen-t-id-qqaren ahat wiyaḍ, ad wen-inin belli tutlayin-agi, amek almi d tutlayin ur yettwafehmen ara? Xaṭer ayɣer? Parce que asmi d-yusa Ṛṛuḥ Lqudus di la Pentecôte, nesla belli tutlayin-nni i llan heddren wigad-nni ɣef wayeg i d-yersa Ṛṛuḥ Lqudus, fehmen-tent wigad-nni i llan zdat-sen. Donc après, donc pour kra, c'est une excuse bac akkenni ur heddren ara tutlayin-agi, ur ttunkurajin ara lecɣal-agi, ad k-qqaren ilaq ad ilint d tutlayin ara fehmen yimdanen. Mais d acu i ɣ-d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Ad nwali 1 Corinthiens chapitre 14, verset 2. Alors, 1 Corinthiens chapitre 14, verset 2. Alors, en effet, celui qui parle en langue, win iheddren s tutlayin-agi tiberraniyin tijdidin, ne parle pas aux hommes, mais à Dieu, car personne ne le comprend. C'est en esprit qu'il dit des mystères. Slet-d mliḥ. Yeqqar, win ay iheddren s tutlayin-agi, ur la ihedder ara i yimdanen. I Ṛebbi umi ay ihedder. Yenna-ak ur ihedder ara i yimdanen, axaṭer ulac wa t-ifehmen. Ayen akken ad d-yeqqar, ulac wa t-ifehmen. Mi ad d-yeqqar i Ṛebbi lesrar. Il dit à Dieu des mystères. Ad d-yeqqar lesrar. Est-ce que c'est logique ay tafeḍ qqareɣ urrikan d laramu mamaki santa? Est-ce que c'est logique? C'est pas logique. C'est pas naturel. Mais est-ce que c'est logique ad s-iniɣ i cciṭan ffeɣ syagi ad iruḥ? D acu i yemken akken cciṭan ad iruḥ? S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D acu i, est-ce que c'est logique ad tserseḍ afus-ik ɣef umuḍin ihelken le cancer, ad yeḥlu? Alors que c'est des chercheurs, c'est des professeurs, c'est des docteurs, ad xedmen jour et nuit, bac akken ad d-afen ddwa, bac ad sseḥlun, iweɛṛ-asen. Kečč ad tserseḍ afus-ik ɣef umuḍin, amuḍin ad yeḥlu. Et pourtant, nwala imuḍan ḥlan, mi rsen ifassen-nsen, mi ẓẓul fell-asen. Et pourtant, neḥla nekkni s yiman-nneɣ, mi ẓẓulen fell-aneɣ watmaten. Pourtant, teḍra-d. Donc, c'est pas logique ad yeḥlu yiwen, c'est pas logique ad yeḥlu yiwen, que xaṭer tenniḍ-as s yisem n Sidna Ɛisa, kker teḥliḍ. C'est pas logique. C'est pas logique ad yeffeɣ lǧen, ma tenniḍ-as i lǧen ffeɣ, c'est pas logique ad yeffeɣ, xaṭer tenniḍ-as kan ffeɣ. Est-ce que c'est logique ad hedṛeɣ akkenni? Non, c'est pas logique ad hedṛeɣ tigad-nni, tutlayt-nni ttwafhem. C'est pas logique ad hedṛeɣ aussi. Mais ad hedṛeɣ. Ayɣer? Axaṭer c'est pas une logique naturelle, c'est une logique surnaturelle. C'est une logique céleste. Anwa i teɛna temsalt? Ad nwali, muqlet Actes chapitre 2, versets 1 à 4. Anwa i teɛna temsalt-agi? Actes 2, de 1 à 4. Lorsque le jour de la Pentecôte arriva, ass-nni n wass xemsit yewweḍ-d, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Llan irkelli imasiḥiyen-nni yeṭṭafaren Lmasiḥ, inelmaden akk n Lmasiḥ llan akk deg yiwen umkan. Akka i ɣ-d-yeqqar. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un souffle violent qui remplit toute la maison où ils étaient assis. Ciṭ kan akkagi, yewwet-d yiwen waḍu annect-ilat di texxamt-nni deg wadeg llan. Uxxam-nni deg wadeg llan. Des langues qui semblaient de feu et qui se séparaient les unes des autres leur apparurent, ilsawen n tmes, wa ttrusun-d seg igenni, ttrusun-d aniwa ɣef ay ttrusun, ɣef yal yiwen, sur chacun d'eux. Après, je dis, ikemmel-d. Ils furent tous remplis d'Esprit Saint. Akken ma llan dinna, ččuren d Ṛṛuḥ Lqudus. Akken llan dinna, ččuren d Ṛṛuḥ Lqudus. Amek i ẓriɣ belli ččuren d Ṛṛuḥ Lqudus? Ils se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Yak ččuren d Ṛṛuḥ Lqudus, kmaṣan ad heddren tutlayin i sen-yefka Ṛṛuḥ Iqedsen. Mkul yiwen d acu-tt tutlayt i s-yefka ad ihedder deg-s. La tutlayin n lqaɛa. Paul yenna-k, si je parle les langues des hommes et la langue des anges. Ça veut dire l'un des langues des anges. Et Paul yeqqar, si je les parle, ça veut dire il peut les parler. Yezmer ad tent-yehder. Tu sais, Paul ma yehder, yehder kan akkagi. D leḥwayeǧ i yeẓra llant. Si je parle les langues des hommes et les langues des anges, mais si je n'ai pas l'amour, cela ne me sert à rien. Ṣṣeḥ daɣen. Acu lmeɛna ma ara kan ad tesseɣliḍ igenni akk, mi keččini leḥmala ulac daxel n wul-ik? Ha, cwiya kan. Donc, anwa-ten wigad-agi? Akken ma llan, llan dagi, yers-d Ṛṛuḥ Lqudus fell-asen, kmaṣan acu xedmen, kmaṣan heddren tutlayin tijdidin. Après, ad nwali un exemple nniḍen, dagi kan di les Actes, chapitre 10, verset 46. Car ils entendaient parler en langue et exalter Dieu. Ad tt-nɣer. Mačči tfehmem ara ma ɣriɣ-tt-id kan akka weḥd-s. Dagi, d Corneille, yiwen wergaz yettqeddimen iseflawen i Sidi Ṛebbi, yettṣeddiq. Yusa-d lmelk ar ɣur-s, yenna-yas: "Ṣṣdaqa-inek tewweḍ-d, ruḥ tura ceggeɛ ar yiwen wergaz umi qqaren Buṭrus, awi-t-id, ad k-d-iwerri imeslayen swayes ad tettwasellkeḍ." Argaz-agi, Corneille-agi, d argaz lɛali, iḥemmel medden, yettṣeddiq, yettṣeddiq, ideɛɛu ar Sidi Ṛebbi. Ma yettwasellek ara. Yenna-yas ad truḥeḍ ad tessiwleḍ i Buṭrus, ad k-d-yini imeslayen swayes ad tettwasellkeḍ. Swayes ad tettwasellkeḍ. Ḥaca s Lmasiḥ. Ad k-d-yessefhem, ad k-d-ipraci la bonne nouvelle, ad k-d-ipraci lexbar n lxir, i wakken ma tqebleḍ Lmasiḥ ad tettwasellkeḍ. Alors yewweḍ-d ar dinna Buṭrus, yewweḍ-d s axxam-agi, yekmaṣ ad asen-ihedder ɣef Lmasiḥ. Yekmaṣ ad asen-ihedder acu yeḍran nekk d Lmasiḥ, yemmut ɣef ṣṣalib, umbeɛd yeḥya-d, umbeɛd yuli s igenni. Lakin yekmaṣ ad asen-ihedder, yekmaṣ ad asen-ihedder ɣef wannect-agi, nutni kmaṣ ad heddren tutlayin tijdidin. Kmaṣ umbeɛd ad as-meḥsisen, après, ya la, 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 kul yiwen acu ihedder. Dɣa Buṭrus yekker-d, wigad akk yellan dinna wehmen. Ṛṛuḥ Lqudus yettunefk même i les nations nniḍen, mačči i wudayen kan. Après, acu asen-yenna Buṭrus? Yenna-yasen, wigad-agi-ni i yeɣḍes Ṛebbi di Ṛṛuḥ Lqudus. Amek i yeẓra yeɣḍes-iten Ṛebbi Ṛṛuḥ Lqudus a Buṭrus? Heddren tutlayin tiberraniyin. Yenna-as, wigad-agi-ni i yeɣḍes Ṛebbi di Ṛṛuḥ, d acu-yi nekkini i wakken ad ten-nemneɛ ur xeddmen ara aɣḍas daxel n waman? Donc, finalement, tzemreḍ ad tettwaɣeḍseḍ di Ṛṛuḥ uqbel ad tettwaɣeḍseḍ daxel n waman. Donc, ini-asen d acu nekkini, umbeɛd acu yeḍran? Ɛeddan ɣeḍsen-ten. Mais amek i d-iban belli sɛan, ččuren d Ṛṛuḥ Lqudus? C'est parce que llan heddren tutlayin ur ttwassnent ara. Taseddart-agi ad d-iteddun, cukkeɣ tif-itent akk. D awal Ṛebbi akk, ameɛna. Et pourtant, tagini, vraiment, telha mliḥ, amek i tt-ufiɣ nekkini. Alors, Actes 19, de 1 à 7. Actes 19, de 1 à 7. Donc, pendant qu'Apollos était à Corinthe, Paul, après avoir traversé les hauteurs du territoire, se rendit à Éphèse. Il rencontra quelques disciples et leur dit, yenna-ak, Bulus imuger-d di Afasus kra inelmaden, kra imasiḥiyen. Imuger-iten-id, yenna-yasen: Est-ce que teṭṭfem-d Ṛṛuḥ Lqudus mi akken i tumnem? Ayɣer ɛni safi ma numen ilaq ad neṭṭef Ṛṛuḥ Lqudus? Eh oui. Eh oui. As-yeqqar, nekkni d imasiḥiyen, d imasiḥiyen, tumnem? Teṭṭfem ihi Ṛṛuḥ Lqudus? Nnan-as, ur nesli ara même pas yes. Ur nesli ara belli Ṛṛuḥ Lqudus. Mais awal-agi-nni, mi akken i s-nnan, nekkni, acu s-yenna Bulus? Est-ce que teṭṭfem-d Ṛṛuḥ Lqudus, tqeblem Ṛṛuḥ Lqudus, mi akken i tumnem? Ça veut dire keččini, win yumnen, ilaq ad tesɛuḍ Ṛṛuḥ Lqudus. Après, ad nẓer belli c'est un baptême, ɣef wagi asen-d-ihedder. Ihedder ɣef uɣḍas daxel n ṛṛuḥ. Acu yeḍran? Muqel acu yeḍran. Nnan-as, vous avez reçu Saint-Esprit quand vous avez cru? Ils lui répondirent, nous n'avons même pas entendu dire qu'il y a un Saint-Esprit. Nnan-as, ur nesli ara même pas belli yella Ṛṛuḥ Lqudus, ur nesli ara yis. Acu s-yenna Bulus? Alors, quel baptême avez-vous donc reçu? Ah oui, ça fait, ma yella umneɣ, ilaq ad baptiziɣ. Yenna-yasen, kunwi d lmumnin, tumnem. Quel baptême avez-vous reçu? Ça veut dire, il faut que tu sois baptisé. Après, acu s-nnan? Yenna, alors, quel baptême avez-vous? Il a répondu, le baptême de Jean. Le baptême de Jean-Baptiste. Win akken i yettɛaḍas Jean-Baptiste, Yeḥya aṭas uqbel ad yemmut. Mais asmi yewweḍ uɣḍas n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dayen yemmut winna n Jean-Baptiste. Mbeɛd acu s-yenna Bulus? Yenna-yas, alors Bulus dit, Jean a baptisé du baptême de repentance. Il disait au peuple de croire à celui qui venait après lui, c'est-à-dire en Jésus. Yenna-yas, baptême-nni, aɣḍas-nni n Yeḥya aɣeṭṭas, winna n ttuba, yeqqar i lɣaci, ruḥet-d ad tamnem s Lmasiḥ. Mi tura d Lmasiḥ s yiman-is i yellan. Alors, muqel d acu yeḍran. Sur ces paroles, ils furent baptisés au nom du Seigneur Jésus. Donc, amek yexdem, mi sen-yehder akka-gini, mi sen-yehder akka, ɛeddan ɛawden aɣḍas. Ɣeḍsen daxel n waman s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Umbeɛd acu yeḍran? Mi ɣeḍsen daxel n waman s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ils furent baptisés au nom du Seigneur Jésus. Paul leur imposa les mains et le Saint-Esprit vient sur eux et ils se mirent à parler en langue et à prophétiser. Yenna-yak akken i ten-iɣḍes daxel n waman, umbeɛd après mi d-ffɣen deg waman, yessers afus-is fell-asen Bulus, kmaṣan, yenna-yak batizin daxel n Ṛṛuḥ Lqudus, amek i teẓriḍ a Bulus? Ah, kmaṣan heddren tutlayin ur tettwassen ara. U kmaṣan ttprofitizin. Donc, d acu lmeɛna n imeslayen-agi? Imeslayen-agi, ça veut dire, lmumen, win yumnen, ilaq ad yettwaɣḍes di Ṛṛuḥ Lqudus. Win yumnen, yumin ara iman-is kan. Xaṭer ayɣer? S wacu ara tqedceḍ ay amdan? Ad tqedceḍ s lfɛil-ik, s ifassen-ik, s wayes. Ilaq ad tqedceḍ, ilaq d Ṛṛuḥ Lqudus ay iqedcen seg-k. Yenna-k, mebla nekkini ur tezmirem ad txedmem acemma. Netta s wayes netta. Netta yusa-d s ṛṛuḥ-is. Asmi iruḥ s lǧetta-s, yuɣal-d s ṛṛuḥ-is. Yenna-k, ma yella qqimeɣ dagi, Ṛṛuḥ Lqudus ur d-yettas ara, ilaq-iyi ad ruḥeɣ akken ad d-ceggɛeɣ Ṛṛuḥ Lqudus. Ṛṛuḥ Lqudus bac akken ad yili partout, ad yili ɣef yimdanen irkelli. Ma akken yella di lǧetta-s, ur yezmir ad yili d yimdanen irkelli. Yerna mi nwala inelmaden-is mi leḥḥun, d Lmasiḥ i ixeddmen. Lmasiḥ i ixeddmen lmuɛǧizat. Oui, nutni wwin-d di teflukt, nutni i yettnavigin, nutni akka i d-igan taflukt-nni. Mi mbeɛd lmuɛǧiza wi tt-ixedmen? D Lmasiḥ i tt-ixedmen. Lmasiḥ i iḥebsen aḍu-nni, la tempête-nni. Donc, neḥwaǧ Ṛṛuḥ Lqudus ad yeddu yid-neɣ. Mi ara nruḥ ad nqeddec, d Ṛṛuḥ Lqudus ara ixeddmen lmuɛǧizat. Ma ruḥ ad qedceɣ après, ma ẓẓalleɣ ɣef yiwen, ad t-yesseḥlu Ṛṛuḥ Lqudus. Donc, dagini, umnen s Lmasiḥ, umnen, ttwaɣeḍsen, yessers ifassen-is fell-asen, i wakken ad d-acaren d Ṛṛuḥ Lqudus, bac ad heddren, il était sûr belli ččuren, tura Ṛṛuḥ Lqudus ad ten-yessexdem, i wakken ad ilin ula d nutni d lfayda, d lbaraka i wiyaḍ. Ad beccren lexbar n lxir s Ṛṛuḥ Lqudus, ad ẓẓallen ɣef imuḍan s Ṛṛuḥ Lqudus, ad ẓẓallen ṛṛwaḥ imeɛfan s Ṛṛuḥ Lqudus, s Ṛṛuḥ Lqudus ara xeddmen. Anwa i teɛna temsalt? 1 Corinthiens 14, ad nuɣal 1 Corinthiens 14, verset 5. 1 Corinthiens 14, verset 5. Ah. Je désire que vous parliez tous en langue, mais encore plus que vous prophétisiez. Anwa d-yeqqar Bulus? Je désire que vous parliez tous. Qui a ce désir? Avant que ce soit un désir de Paul, c'était un désir de Dieu qui parle par la bouche de Paul. Sidi Ṛebbi ad d-iqqaren: bɣiɣ ad thedṛem akk tutlayin. Mačči ḥaca. Et Paul yella wanda i d-yenna nniḍen, yenna-k: je parle en langue plus que vous tous. Yenna-yasen i les Corinthiens, heddreɣ tutlayin kter-nwen merra. Ça veut dire, argaz-agi ad yeṭṭes s tẓallit n ṛṛuḥ, ad d-yekker s tẓallit n ṛṛuḥ. Ad ixeddem ccɣel-is, ad yettẓalla s ṛṛuḥ. Oui, tzemreḍ ad teqqimeḍ ɣer tkuzint-im, ad tessirdeḍ isem-is, iḍebsiyen-im, ad tettẓallaḍ s ṛṛuḥ. Ma tettenhaṛeḍ takeṛṛust-ik, ad tettẓallaḍ s ṛṛuḥ. I tikwal ur neẓri ara acu ilaq ad t-id-nini. Tikwal ur nessin ara ad neẓẓall. Tikwal ur neẓri ara acu ilaq ad s-nini i Sidi Ṛebbi. Mi acu ad iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, iqqar-aɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus, netta yeẓra ixemmimen n Sidi Ṛebbi. Ad yeẓẓall ɛla ḥsab n ixemmimen n Ṛebbi. Mi ara neẓẓall, ma yeẓẓall Ṛṛuḥ Lqudus ixemmimen n Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad d-ittunefk wayen nebɣa. 14, 1 Corinthiens 14, du 14 à 15, dinna kan. Car si je prie en langue, mon esprit est en prière, mais mon intelligence demeure stérile. Yenna-ak, mi ara ttẓallaɣ s tutlayin, s ṛṛuḥ, l'intelligence-inu ulac, ur tfehhem ara, ulac-itt. C'est pas, mačči deg umexxi-w. Ça veut dire, acu lmeɛna-s? Ay yeqqar, mi ara hedreɣ s ṛṛuḥ, ad d-yeffeɣ wawal-nni syagi, ad iruḥ direct ar yimi-w. Ur d-yettɛedday ara f uqerruy-iw. Ur yettɛedday ara f lmexx-iw. Imeslayen-nni ur ten-fehhmeɣ ara. C'est pas la peine. Hḍer-it-id kan direct. Ur ttḥewwis ara ad tḥewwseḍ, ǧǧ ara aqerruy-ik ad k-d-ihedder. Hḍer, serreḥ. Serreḥ-as. Ay yerna, ad d-rnuɣ lḥaǧa, acu i d-yeqqar? Yenna-yak: car si je prie en langue, mon esprit est en prière, mais mon intelligence demeure stérile, que ferai-je donc? Je prierai par l'esprit. Llan kra k-yini, ma k-yini ma teẓẓalleḍ s ṛṛuḥ, ça veut dire s terwiḥt-ik et tout. Non. Ma d-yini par l'esprit, ça veut dire, muqel, anda i ẓriɣ belli tutlayin nniḍen. Yenna-ak: je prierai par l'esprit, mais je prierai aussi avec l'intelligence. Ah. Donc, llan imeslayen s l'intelligence, llan imeslayen mačči s l'intelligence, s ṛṛuḥ. S Ṛṛuḥ Lqudus. Très bien. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa dɣa tetɛedda. Anak, non seulement je prierai par l'esprit et par l'intelligence, je chanterai par l'esprit et je chanterai par l'intelligence. Eh ben, tikwal nekkini, lukan ay d-tafem tikwal akka weḥd-i, ad s-tinim argaz-agi yedderwec. Ay tafem qqareɣ, je passe beaucoup de temps comme ça. Aṭas n lweqt i ttaṭṭafeɣ akkagi. Et croyez-moi, amnet-iyi, mi ara ɛeddiɣ ɣer la Bible-inu après, des révélations weḥd-sent. Dès que mbeɛd ad ddmeɣ la Bible, waw! Ad tecɛel tafat daxel la parole-nni. Ad fehmeɣ d acu i d-iqqar la Bible. Mačči akken i tt-ɣriɣ iḍelli. Mačči akken i tt-ɣriɣ. Aya mačči akken i tt-ɣriɣ iḍelli. Aya tagi, atan tbeddel-d udem nniḍen. Tefka-yi-d lḥaǧa nniḍen. Le parler en langue, la prière en langue, tettɛawan mliḥ mliḥ ad tfehmeḍ tira iqedsen. Tettɛawan mliḥ mliḥ. Ur teskiddibeḍ ara. Tettɛawan mliḥ ad taccareḍ imi-k, ad taccareḍ ṛṛuḥ-ik, ad k-yeǧǧen ur teskiddibeḍ ara. Ad d-rnuɣ une illustration. Nekkini, acu i luɣa heddreɣ? D taqbaylit. Ayɣer? Luleɣ di tmurt n Leqbayel. Neɣ ala? Twala arrac-agi imecṭaḥ, xas imawlan-nsen d Leqbayel, meɛna heddren taṛumit. Heddren tafransist. Ayɣer? Lulen di Fransa. I win ad d-ilalen seg igenni? I win ad d-ilalen s Ṛṛuḥ Lqudus, acu n lluɣa yehder? Ad ihder lluɣa n Ṛṛuḥ Lqudus. Ad ihder Ṛṛuḥ lluɣa n igenni. Daymi i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi, ad tilim am arrac imecṭaḥ. Ad d-tɛawdem ttrebga, ad d-tɛawdem tutlayt, ad d-tɛawdem kullec. Naqal tellam n lqaɛa, tura n igenwan. Tura lluɣa-nwen n igenwan, lɛeqliya-nwen ilaq ad tili n igenwan. I igenwan, ma tili lɛeqliya-nneɣ n igenwan, ma tili n igenwan, rien n'est logique. Axaṭer igenni d lqaɛa mxalaf. Yenna-yaɣ-d belli ixemmimen-nwen, nekk d ixemmimen-iw mxalafen. Ixemmimen n win yellan deg igenni, nekk d win yellan deg lqaɛa mxalafen. Iberdan-nwen, nekk d iberdan-iw mxalafen. Akken tebɛed lqaɛa ɣef igenni, beɛden ixemmimen-iw ɣef ixemmimen-nwen. Nous devons avoir la pensée de l'éternité, la pensée du ciel. Ad nesɛu tura lɛeqliya n igenwan. Ad nernuɣ tigi s-yenna Nikodem, yenna-as a Nikodem, ma yella ur d-tluleḍ ara si Ṛṛuḥ, i tkeččmeḍ ara tageldit n Sidi Ṛebbi. Ma yella ur tettwaɣḍeṣ ara di Ṛṛuḥ Lqudus, ur tkeččmeḍ ara tageldit n Sidi Ṛebbi. Il faut que tu sois né du Saint-Esprit. Taseddart nniḍen, toujours di 1 Corinthiens 14, mais ad nruḥ ar tseddart tis 4. Celui qui parle en langue s'édifie lui-même. Celui qui prophétise édifie l'Église. Ak-iqqar, ma yella theddreḍ tutlayin-agi-nni ur nettwassen ara, d anwa i tessenfɛeḍ, anwa i tessenfɛeḍ, anwa i tbennuḍ, tbennuḍ iman-ik. Sidi Ṛebbi yettusawel-d i wakken ad nettwabnu, ad nebnu tarwiḥin-nneɣ, ad tent-nerr di lmul-nni n igenwan. Ad tent-id-nekkes si lmul-agi n lqaɛa. Soyez transformés. Yeqqar-aɣ-d di Romains chapitre 12, verset 2. Soyez, ad t-id-nɣer. Bac akken ad t-id-nɣer kan akken ilaq, ur t-sseɛwajeɣ ara. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Après deux, ne vous conformez pas au monde présent. Ça veut dire, ne vous mettez pas dans ce moule. Kkset-d iman-nwen si lmul n ddunit-agi. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu. Iwakken ad tɛeqlem lebɣi n Sidi Ṛebbi, ilaq ad tbeddel lɛeqliya-nwen, ad ibeddel langage-nwen, ad tbeddel lefhama-nwen, ad ibeddel amek i tettxemmimem, tbeddel la façon amek i tettxemmimem, ad tbeddel. Donc, d acu lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines, ḥwaǧeɣ le parler en langue-agi i wakken ad bnuɣ iman-iw. Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ-t-id. Mi umbeɛd, aytmaten, tudert umasiḥ, c'est une vie de foi, s la foi i tetteddu. S liman i tetteddu. Ur leḥḥuɣ ara s lɛeqliya n umdan. Leḥḥuɣ s liman. Liman i ad amneɣ awal-agi-nni, xas ma yella ufiɣ-t belli il n'est pas logique. Il n'est pas logique par rapport à ddunit-agi i nettidir. Par rapport à lɛeqliya n ddunit, il n'est pas logique. Mais nwala, nɛac-d. Nɛac-d, nekkini amek yumneɣ asmi zik-nni, yewɛer bac, yiwen lɛebd yettewɛer mliḥ, mliḥ bac ad amneɣ nekkini. Mais amek i ttamneɣ, amek yumneɣ belli tteffɣen, nezmer nessufeɣ lerwaḥ imeɛfan. Tagi d taqsiṭ teḍra-yi nekkini. Lukan i teḍra-yi nekkini, i tt-id-qqaren medden, qqareɣ-asen, ih, meɛna daxel-iw ur qennɛeɣ ara mliḥ. Qqareɣ-asen, ih, d'accord, ilaq ad amneɣ, ilaq ad iliɣ incrédule. Qqareɣ-as a Sidi Ṛebbi, semmeḥ-iyi a Sidi Ṛebbi, ur umineɣ ara mliḥ, yeɛni, acu akka d-qqareɣ. Mais, mbeɛd asmi yiwwas, neqqim ɣer uxxam-nneɣ, tusa-d, wwin-d weltma tehlek. Wwin-d weltma tehlek, tehlek, tparalizi, ur tezmir ad telḥu. Puis après, commenceɣ ad s-heddreɣ ɣef Lmasiḥ. Commenceɣ ad s-heddreɣ ɣef Lmasiḥ, Kan ikumaṣa ad s-ihder ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, jamais tesla s Lmasiḥ. Jamais yella wi s-d-iheḍren. Jamais yella wacu teẓra. Rien du tout. Teqsa-yagi, 96 ans. Jamais yella wacu teẓra. Acu yeḍran? Ad s-hedreɣ ɣef Lmasiḥ dɣa teɣli. D-hedreɣ. Nettat ziɣ man, après, nekkini uɣaleɣ, après, mmektaɣ-d acu i xeddmen, amek i xeddmen di l'église. Nɛas, non, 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 non. Kker s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kker-d. Dɣa tekker-d. Mbeɛd ad s-hedreɣ ɣef Lmasiḥ, mbeɛd tuɣal txeddem-id akka. Ah, d keččini. A ziɣ d ṣṣeḥ. A ziɣ d ṣṣeḥ. Et puis, commencer après ad ttnaɣeɣ akid-s bac ad yeffeɣ. Ttnaɣ, txeddem akkagi bac ad tewwet, tkafaz-iyi. Longtemps, très longtemps, d amcečči. Tuɣal d tazegzawt, d violet. Yezmir ara yiwen ass-agi ad yi-d-yini ur ḍerrunt ara. Dɣa i nekk. Alors, acu yeḍran? Ben, écoutez, hein, ça a été très, très bien, ça marchait très, très bien, mais après, azekka-nni, malheureusement, truḥ ar ccix. Truḥ ar ccix, yefka-as-d asfel, tekker ad tleḥḥu. Tečča asfel, yefka-as ad tleḥḥu. Mais mbeɛd, bon, pour quelques années, tura attan daxel, attan paralysée, carrément tura ulac maḍi. Pour un temps telḥa, cciṭan. Tu vois? Ak yeffeɣ si lkor-ik, mi k-yetteffeɣ si terwiḥt-ik. Ma yella cciṭan, ara yessufɣen cciṭan, ad yeffeɣ si lkor, mi yetteffeɣ di terwiḥt. Alors, donc, tout est, rien n'est logique. Ur sexdam ara la logique ma truḥeḍ ad thedreḍ tutlayin tiberraniyin. Ur smeḥsis ara i uqerruy-ik acu ara k-d-yeqqar. Smeḥsis acu ara k-d-yeqqar. Xaṭer aqerruy-iw ma ǧǧiɣ, ma yella smeḥsiseɣ-as aussi, ur ttẓallaɣ ara ɣef imuḍan, ur ttṣeffaɣ ara ṛṛuḥ imeɛfan, ur xeddmeɣ acemma. Lukan ad smeḥseɣ i lɛeqliya-inu. D lekdeb ad tẓalleḍ ɣef umuḍan. D'ailleurs, aṭas ur nqebbel ara. Même tagini, imuḍan ad ḥlun, même tagini, leǧnun ad ffɣen. Axaṭer, bien sûr, des fois, llan des dépassements. Llan des dépassements, llan anda kra mergent. Mais ça ne veut pas dire imi yella. Ma yella le faux, c'est parce qu'il y a le vrai. Ma d-yili un faux, c'est parce qu'il y a un vrai. D copie, d copie n le vrai-nni. Tu vois, wigad akk i ixeddmen, yessucren, ffɣen i la logique-agi dɣa, ça veut dire que llan wiyaḍ tura bḍan ad tt-ssexdamen d le commerce, bḍan, yeɛni aṭas n leḥwayeǧ i ikecmen daxel tmezgida. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-k ad d-kecmen. Ulac acu ara yessewhamen, yenna-k ad d-kecmen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeẓẓa irden, yusa-d weɛdaw yeẓẓa xerṭal. Mais jerrbet. Jerrbet kunwi. Voilà, jerrbet kunwi. Ẓẓallet ɣef umuḍin. Ẓẓal ɣef win yesɛan leǧnun. Qqim, ẓẓal, hḍer tutlayin. Mbeɛd anef-as Ṛebbi, mbeɛd ad twaliḍ, keččini ad twaliḍ. C'est mieux mi ara yettwajerreb. Ma yili, lukan wen-qqareɣ asmi akken i d-qqaren, asmi akken i t-qqareɣ kan d leqraya. Asmi qqareɣ kan d leqraya. Umneɣ, meɛna umneɣ yiwen n liman superficiel. Mais asmi jerrbeɣ, lliɣ helkeɣ, sɛiɣ iẓra daxel tegẓelt-iw. Alors, lliɣ ad ttekwiwiḍeɣ. Ruḥeɣ ɣer ṭṭbib ulac. Ayen xedmeɣ akk ulac. Ass-nni qqimeɣ akkagini, d argaz, bɣiɣ ad ttruɣ. Qqareɣ, d argaz, ur ttruɣ ara argaz. Taqraḥ-nni bɣiɣ ad ttruɣ. Uɣaleɣ, nniɣ-as, ẓriɣ. Nniɣ-as, est-ce que d ṣṣeḥ i d-yeqqar awal Ṛebbi, d ṣṣeḥ neɣ mačči d ṣṣeḥ? Ṭṭfeɣ-d akkagi tameṭṭut-iw, nniɣ-as, awi-d kan ifassen-im ar dagi. Nniɣ-as, a Sidi Ṛebbi, nniɣ-as, tura ad ẓreɣ ma d ṣṣeḥ ayen i d-teqqareḍ. Nniɣ-as, tenniḍ-d ma tilim di sin d'accord, ayen ad d-ssutren ad wen-t-id-fkeɣ. Nniɣ-as, d'accord akked tmeṭṭut-iw, balak mačči di kullec, mais d'accord di zzwaǧ, d'accord di liman, d'accord amek ad Ṛebbi dderya-nneɣ, d'accord, xilla leḥwayeǧ deg wayeg nella d'accord, a Sidi Ṛebbi. Nniɣ-as, alors, on est d'accord. Nessuter-ak-id di sin, on est d'accord. Di sin, xas bɣiɣ ad ḥluɣ. Tenna-k bɣiɣ ad ḥluɣ. Nniɣ-as, ihi, on est d'accord. Ẓẓulleɣ akkenni, ruḥeɣ-d akkagini, qqimeɣ akka, qqimeɣ akka gar tkersit, nettat tbedd-d, am sexmaɣ, aya. Nniɣ-as, aya, 5 dqayeq neɣ même pas. Nniɣ-as, aya, nekk acu da? Nniɣ-as, dayen, acu? Nniɣ-as, ḥliɣ, uzzleɣ, ruḥeɣ ɣer les toilettes, ḍeqqreɣ aẓru. D leḥwayeǧ ɛaceɣ-tent nekk. Tzemrem ad tɛicem kunwi. Tudert Lmasiḥ, ad tɛiceḍ iman-ik. Mais sois, ili-k vrai. Yeqqar-ak Lmasiḥ, win ay iɛebden, ay iɛbed s wayes? S tidet. S tidet, ça veut dire ad yamen s tidet. Akked ṛṛuḥ. Ad nehder, ad neɛbed s ṛṛuḥ, ad neẓẓall s ṛṛuḥ, ad necnu s ṛṛuḥ, ad nessuter i Ṛebbi s ṛṛuḥ, ad nelḥu s ṛṛuḥ, ad nexdem leḥwayeǧ s ṛṛuḥ. Amen. Alléluia. C'est pour ça tura ad d-ssiwleɣ i wigad mazal werɛad iɣeḍsen di Ṛṛuḥ Lqudus, ma yella win mazal ur ihedder ara tutlayin-agi-nni, ad d-yaẓ ɣer dagi, ad neẓẓall fell-as. Yenna-yak awal n Sidi Ṛebbi, ssers afus, Bulus issers afus-is fell-asen, et puis d acu yeḍran? Hedren tutlayin, kmaṣen ttwaɣeḍsen. Alors, win mazal yettcukku di tmeslayt-agi n ṛṛuḥ, ad d-yaẓ ɣer dagi, ad neẓẓall fell-as. Ma yella telliḍ tettẓallaḍ, umbeɛd tuɣal tḥebseḍ, aẓ-d ar dagi i wakken ad d-tuɣaleḍ d ajdid. Parce qu'avec le temps, tzemreḍ ahat lɛeqliya-inek ad k-teḥbes. Ad k-teḥbes-it. Donc, ma yella akkenni, aẓ-d i wakken ad neẓẓall fell-ak, ad thedreḍ, umbeɛd après, t'inquiète pas. Ma thedreḍ, ur teẓriḍ melmi ad d-thedreḍ. Xas ahat ur d-thedreḍ ara dagi. Mi tzemreḍ ad truḥeḍ s axxam, ad tawḍeḍ s axxam, ad teqqimeḍ acu ad teẓẓalleḍ, Ṛṛuḥ Lqudus ad ikumaṣi ad ihedder, ad ikumaṣi ad ihedder yis-k. Ur ttsetḥit ara, aẓet-d. Ruḥ Dda Ḥeǧǧil, arwaḥ. Ur ttsetḥit ara. Ur ttsetḥit ara, s'il vous plaît. Ur ttsetḥit ara, axaṭer d axaṭer ad tebnum iman-nwen. D iman-nwen ara tebnum. Alléluia. Voilà.